President NWA. Fo almaamoo. Maa almaami. Awa, diyaamu ŋa meŋ siyaariŋ. Diyaamu ŋa meŋ ni. Mansakee diyaamu be daamiŋ. A ye diyaamu ŋa ke boŋ ko. N lafita a jiki la le ko. I ye a lanti. Gambiyankoolu bee. Gambiyankoolu bee. I ye ɲiŋ ke sandoo ti. I na ke sandaŋ. I ye a fo NPP ye. I nti NPP daŋ ni. Aniŋ i la party leader. Aniŋ party leader. Ko a be sooboo le la. Nanti a jeni soobu na. A be sara noo la baŋ? A jeni a na sobo ɲaama masaŋa na. Fo a be sara noo la baŋ? Masaŋa na. Gambia bee. Gambia suu. Aniŋ sanduu. Ado sanduu. Aniŋ wulli. Ado wulli. I kara a fo NPP moolu ye ko. I nti NPP moolu la. Ali be sara noo la baŋ? Ka saŋa na baŋ? Ali be sara noo la baŋ? Ka saŋa na baŋ? Ali ye wo ke sandoo ti. Ka ke sandaŋ. Wo sara noo kotoo mu muŋ ne ti? Ken saŋ. NPP. NPP. APRC. APRC. Wo mu sara noo ti baŋ? Ken ni saŋe la. Wo mu sara noo ti baŋ? Ken ni saŋe la. Fo sooboo le mu. Wala soobee ɲaŋ. Niŋ wo bota jee. Ken ŋa na kiliŋ. Fulanjaŋo. Kilandi. NPP ko. NPP ti. Ko 3 years jota naŋ. I di 3 years jota naŋ. I ye meŋ ke wolu la. I ka meŋ ke wolu la. Meŋ be kooma. Meŋ be hande. Wo le siyaata. I be sooboo le la baŋ? Fo i be sara noo la? Sambu ye Gambiyanko wo turaate le bulu silaŋ. Niŋ i taata daa wo daa, ali ka i ɲininkaa, ali be sara noo la baŋ, fo ali be sooboo la? Awa, m be moo bee kontoŋ na, m be kumoo bee bula jaŋ. Ala barka. Salaamu aleykum. Ali i ɲininkaa fo i be sara noo la baŋ? Ala, salaamu aleykum. A baraka, Alassana Tambajang. I la diyaamoo sutiyaata. Anduŋ a kendeyaata wo le ɲaama. Saayiŋ n si Amadou Dem fo. A fanaŋ 3 minutes, a niŋ a baadiŋolu si kacaa. Uncle Amadou Dem, ali bulu. Miɗo salmina parti leader e ardiiɓe muɗum fof. Uncle Amadou Dem ka parti leader kontoŋ, a niŋ a naanoolu bee. Miɗo salmina Ousseynou Balde, Famara Touré, iwɓe Amerika, diaspora ɓe ngari ɗo. Ousseynou Balde, Famara Touré, aniŋ feŋ feŋ be diaspora, a ye i kontoŋ. Hay huunde ɓe ngaraani, ɓe njoɓi ticket, ɓe ngari ko gittugol ɗo Adama Barrow ɓe ngari. A ko i maŋ naa feŋ jaŋ, i faŋo la tikitoo joo ka naa fo Banjul jaŋ, i ko moo moo ka naa Adama Barrow taa ka a wuli jaŋ. Kansulo Mbay Touré, mi salminii ɗum, mi jaarii ɗum, mi weltaniima ɗum, mi du'aniima ɗum. Kansulo Mbay Touré, honorable kansulo, a ye a kontoŋ, a ye a tentu, a kontaanta, a seewoota. Mi salminii jamaa o fof. A ka kafoo fanaŋ bee kontoŋ. Mi weltiima. A kontaanta. Ko weltini mi. Muŋ ne ye a kontaani, muŋ ne ye a seewandi? Yimɓe ɓe mbiya. A ko moolu ka a fo ko. UDP ko parti seɓɓe. UDP mu mandinka parti le ti. Min wonaa mi ceɗɗo de. A ko ate Amadou Dem. Mi nantaa ceɗɗe boom. A ko a maŋ mandinka fo moyi. Eey, si ko min ko to UDP ngonmi. A ko ate be UDP a fa teema. Pullo kellifaaɗo e ndii leydi fof. A ko moo ko jaŋ, moo bankoo bee ko. Lasidi fulɓe jibinaaɓe ɗo leydi ɓe, mi wiyaani ma hoɗɓe ɓe. A ko mennu ye a loŋ ko wolu la fuloolu. Gambia Lansara o fuloolu. Gambia Lansara fuloolu. Ɓurɓe heewde ɓe ko UDP ngoni. A ko wolu bee, meŋ si a loŋ ko ɓe UDP la, wolu mu naati. Mi weltaniima on, mi du'aniima on, yo on koode jam. A ko a kontaanta. Salli ala Muhammad. A ko Ala Maara ye ɲiŋ ka sayindi. A baraka baake, Uncle Amadou Dem. A baraka, Amadou. A jaaraama, Kaw Amadou, no Amadou Dem. Saayiŋ n si naa duŋ na luntaŋ baa la diyaamoo to. Wo le mu n na party leader ti. Keɲaaniyo party leader ŋa. Parti fula wo le laata UDP kaŋ. Kiliŋo mu independent candidate le ti. Kiliŋo mu GFA la party leader ti. Wolu le niŋ UDP be siloo kaŋ. Wo ye a yitandi le ko wolu le Gambia je. Wolu le fanaŋ ye dindiŋolu lasaama jee. Wo daliiloo a tinna i laata UDP kaŋ. Wo to n si i la party leader kumandi. A fanaŋ niŋ daasilaameŋkoolu si kacaa. Wo le Honorable BB Dabo ti. N si a fanaŋ kumandi a niŋ Sallunkoolu si diyaamu. Honorable BB. Bisimila. Yoo, ɲiŋ ne be ke. Fuloo bee nakindi. Yoo, n be jamaa bee kontoŋ na. N si kontondiroo foloo Sandu, Daasilaame ɲiŋ saatee kendoo, n be a la alifaalu bee kontoŋ na biriŋ diinoo alifaalu ka taa alikaaloolu. Ate la kuɲindelu yo baŋ, Daasilaami kete Bibarakinte, i daa Kusutu Kuɲi, Jendule kono, wala je Fumbaŋ almaaminu. N si a fo fanaŋ ko Daasilaame, n be Daasilaame saboo bee le la. Ate la Daasilaame la Daasilaame kusiki suwayi. Ali la ɲiŋ saatee saboo meŋ ali la looɲaa. Ate ka daa ku debu sikere, hasiki moxo. Wo le mu kawandoo ti, wo le mu kuu ti, n bee ka meŋ ɲini Gambia, ali Sijaŋ Sarahuloolu niŋ Mandinkoolu, ali be kayira kono biriŋ nuŋ to. Ati, kiyani wo xeeri ko soɲa munu gendi kandi, kanta wole Soninko, Hulu, ado Mandinko, ka sunda wole gendi kandi. Kontondiroo fanaŋ n si a samba ŋa tambi Daasilaame kontoo la. Ati na kunde nangindi Daasilaame la. N si Sandu bee kontoŋ. I na Sandu sukuɲi. Aniŋ Wulli. Ado Wulli. Ali la ɲiŋ banku fuloolu mennu ye a loŋ ko banku horomaba baalu le mu ti. Karanku jamaanu ni kibaya Sandu Wulli ya, jamaanu kuma be Wulli ya kuya. Banku meŋ fanaŋ ye a loŋ biriŋ nuŋ to. Kuni jamaanu ay ke ganni. Ali ye moolu ɲaabondi ali fee. Feŋ te fo ali ye Gambia diiyaa meŋ kanu. Ali ye a fintindi ɲaadii le? Wulli aniŋ Sandu. Biriŋ Diyaabugu, biriŋ Nawde. Fo ka taa fo Birifo. Fo Maka Masire. Mandinkoolu niŋ Jaahankoolu niŋ Sarankoloolu niŋ Fuloolu le be siiriŋ daa wo daa, i duŋ i nene maŋ ɲoo batandi. Wo le mu daajikoo ti meŋ ye a loŋ ko ŋa wo le kanu Gambia bee ye, kaatu Gambia bee le mu kiliŋo ti. Ali la ɲiŋ kafoo meŋ fanaŋ ye ɲiŋ mitiŋo kumandi jaŋ ɲiŋ, UDP, URR, aniŋ GFA, URR North. Ati xaranki kawo be bagare, sabiyare, UDP URR, ado UDP GFA, i daa ka sutiga. N be ali fanaŋ kontoŋ na baake, baake, baake. I daa ka kuɲi siri, siri, siri. Foloo, foloo, n si a fo ŋa naafoo bo ali ye. Ati, wona, wodi ni kuni bagadi, kuni bagadi. Kaatu ali la organisation o beteyaata baake. Ɲiŋ ne mu parti dookuulaa, a jikoo foloo foloo wo le, niŋ i ka event organise noo ko ɲiŋ siifaa a ye beteyaa. Ati, parti joroŋa, i ko a ye be korosi keɲani, be haala na programme organise, na programme kundu. A maŋ daŋ wo to. A maŋ daŋ keɲa. Ali ye ɲiŋ beŋo fanaŋ, ali faŋolu ye kuma kendelu le fo jee. Ali ye a yitandi ɲiŋ banku saboo kaŋ. Bankoo moolu bee le mu, n si a fo. Bari sako UDP diŋolu aniŋ Gambia for All diŋolu, ali ye a yitandi ŋaniyo meŋ be ali la Gambia la karoo la. Wo le duŋ mu ŋaniya ti meŋ ye a loŋ ntolu la siloo bee naata ŋa wo bambandi ali to. Ŋaniyo meŋ mu ɲiŋ ti ko, Gambia be bataa meŋ kono, n ɲanta le n bee wakiili ŋa kuwolu yelemandi, ŋa a bondi wo laaɲaa siifaa la. I duŋ wo duŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ bankoo la haajoo le mu, a maŋ ke fula la kuu ti, a maŋ ke sarankula la kuu ti, a maŋ ke mandinka la kuu ti. Nte faŋo ka a fo le ko Gambia bii, parti fula doroŋ ne be jaŋ. Partiyo meŋ ye a loŋ ko wo le mu moo waramaa baa ti. Wolu ye bankoo moolu la bataa le loo i ye. I duŋ ye a loŋ ko wo bataa bota maraɲaa kuruŋo le koto. Wo le ye a tinna a jarita puru ŋa kuwolu yelemandi, ŋa bankoo duŋ bulu koteŋ ne bulu, mennu maŋ ke buloolu ti, mennu ye a loŋ ko ɲiŋ sanji 27 itolu le bankoo siiriŋ jaŋ. Kaatu sanji 27, ŋa wolu la ŋaniyo daŋo je le. Ŋa i la dookuu noo fanaŋ daŋo je le. Wo maŋ bankoo bondi porobuleemoo kono. Fo a ye bankoo dundi kuu porobuleemoo kono. A ye moolu la baluuɲaa koleyandi. A ye fitinoo kurukuru jaŋ. Ŋa a miira ali la diyaamulaa doolu faŋo ye a fo jaŋ ne. Hani diŋolu niŋ baalu a ye i kuyandi. A ye musoolu niŋ kewolu kuyandi. A ye soboo dundi siyolu teema. Kaatu ko wolu mu moolu le ti. Ɲiŋ Gambia la moo miliyoŋ 2 kono, i moo dantaŋ ne mu. Bari bituŋ Ala naata ɲiŋ bankoo tarata itolu le bulu ɲiŋ sanji 27 kono. I duŋ wolu maŋ feŋ je fo itolu faŋo doroŋ. I si bankoo naafuloo siti, i ye a domo, i ye a parti parti, i ye bankoo moolu bula bataa kono. So waatoo siita puru ŋa Gambia, ŋa n faŋ firiŋ, ŋa bo wolu bulu. Niŋ m be n firiŋ na, wo le mu ali la kartoo ti. Wo le ɲiŋ karte fayoo meŋ bi naa, wo le ye a kummayandi. Moo doo ye a fo n ye kunuŋ, Tummanna. Musoo faŋo le mu. A ko n na bataa aniŋ n na dahaa, ntolu Gambiyankoolu, i be n faŋo le bulu. Niŋ n lafita n faŋ dahandi la, ali ŋa kartoo fayi, ŋa ɲiŋ mansakundaa kuruŋo bondi jee. Bari niŋ n lafita bataa fanaŋ lafaa la, woto ŋa kuu koteŋ ke. Bari ŋa a miira Sanduu jaŋ aniŋ Wuli, kumoo meŋ fota jaŋ aniŋ maaɲaa meŋ be ke kaŋ, ŋa a loŋ ko alitolu ye ali la decisionoo taa le fo a pareeta. Tumandoo be ali maŋ meŋ loŋ jee, n si meŋ fo ali ye. Ali ye damentu muta teŋ, ka a fo ka kartoo taa ka ɲiŋ bankoo yelemandi ka a bondi ɲiŋ moolu bulu. Wo siifaa le be ɲoominkoolu bulu. Wo le be Badibu bulu. Wo le be Saalum. Wo le be Ɲaani. N teyita kunuŋ naata Fuladu jaŋ, wo le be Fuladu aniŋ fo Kantora. Woto niŋ Wuli niŋ Sandu ko i lafita kuwolu yelemandi, soobeeyaa ye naa tara bankoo ɲaato. Woto i niŋ bankoo moolu bee be kaŋ kiliŋ ne. N be ali kontoŋ na wo la baake, n be ali encourage. N na parti fulanjaŋo, meŋ mu Gambia for All ti. Meŋ fanaŋ i niŋ ali be ɲoo jakasiriŋ jaŋ teŋ. N be meŋ fo la i ye, n be a fo la ali niŋ baara baake. Biriŋ ɲiŋ beŋo kuwo wulita, ali fanaŋ loota, ali loota ali sinfuloo la. Kaatu niŋ ali ye a je ntolu naata jaŋ bii, ɲiŋ parti fuloolu naata jaŋ, kuu le meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ntolu fee. Alitolu Gambia for All diŋolu mennu be jee, ali si ali lamoyi, ali si ali tuloo, ali si ali lamoyi n na. Ali la partiyo la Central Committee, wo le faŋo naata soŋ ɲiŋ na ko puru opposition la kartoo ye janjaŋ. Niŋ m maŋ ke kuu, wo be ke la masiiboo le ti puru Gambia ye. N na bankoo be laadilaa meŋ to, a ye meŋ ɲininkaa, meŋ wo meŋ ye a loŋ ko wo laaɲaa ye a koŋ, a ye fiti. Ali si deŋ ɲoo la, ali ye ali semboolu boole, puru ali ye bankoo kanandi woto. Wo kono nak, fo doo si tambi, ɲiŋ doolu ye, parti doolu ye kartoo fayi a la candidatoo ye. So, alitolu Gambia for All, ali la Central Committee ye meŋ decide bankoo kanoo kamma la, Pour ka i baŋ na opposition kartoo janjaŋ. I ko ɲiŋ electionoo meŋ bi naa, Gambia for All ka naa candidate londi. Bari n si candidateoo londi meŋ ye a loŋ ko UDP ye a londi le. Manda woto doroŋ, n lafita parti koteŋolu fanaŋ bee si naa niŋ i si naa noo. Niŋ ŋa a tuma bituŋ ali ye a je n naata ɲiŋ silaɲaa la, ali si a fahaamu daliiloo la sinna. Daliili koyi pour bankoo la interest le mu. Meŋ fanaŋ naata kuwo kontaanoo wara. Central Committee ko n si kartoo fayi partiyo meŋ na candidateoo ye. Wo naata ke parti ti meŋ ye a loŋ a la looɲaa bankoo kaŋ pour kuu kendoo kaŋ. Sanji 25 saayiŋ, wo maŋ moo wo moo kumpa. Woto m be UDP partiyo bee kontoŋ na. I duŋ fulanjaŋo fanaŋ, i biriŋ i ye moomoroo ke, i buloo be ntelu candidateoo meŋ fee, i ye meŋ londi. Wo fanaŋ keta moo ti. Niŋ ŋa kuma fo a la kuwo to, moo kana a miira m be baadiŋ faasaa le la. Hani a daajikoo le ye a yitandi. Meŋ taata fo sanji 40 niŋ feŋ, a la dookuwo kontoo kono, a ye meŋ loo hadamayaa to, a ye meŋ kalamuta bankoo taamandoo to, wo ye a ke ko a keta moo ti, meŋ ye a loŋ ko UDP buloo benta meŋ fee, a keta moo jiki moo baa le ti. Wo le ye a tinna ntolu Gambia for All n kontaanta baake. Tumoo meŋ na biriŋ ŋa ɲiŋ agreement ke ko m be UDP la candidate endorse la. Wo candidate naata ke ɲiŋ moo siifaa ti. Woto Gambia for All Wuli West, Gambia for All Wuli East, Gambia for All Sandu. Gambia for All Sandu. Ali niŋ a la coordinator Takwali Suwaye. A la coordinator Takwali Suwaye. Ali niŋ a la chairmano Sandu jaŋ Mamadi Touré. A la chairman Sandu Mamadi Touré. A la chairmano meŋ be Wuli West Khalil Wali. A la chairman Wuli West Khalil Wali. Aniŋ a la chairman meŋ be Wuli East, Sambu Sane, meŋ siŋo maŋ jaŋ soto bii. Ati a la chairman Wuli West Sane. M be a fo la ali ye. Ka party Secretary General. A la partiyo la Central Committee ko. Ka party Central Committee. Ɲiŋ electionoo meŋ bi naa karoo tili 4. Gambia for All diŋolu bee, ali la candidate fele Ousainou Darboe. UDP la structure meŋ be jaŋ. UDP. I la committeeolu mennu be jaŋ. Sandu niŋ Wuli fuloo to. Ali niŋ i ye i buloo dii ɲoo la, ali kuwolu plan ɲoo kaŋ. Central Committee ye ali sasi wo le la. Niŋ ali niŋ i la kuwolu maŋ soo ɲoo kaŋ, ali ye i soondi ɲoo kaŋ ka bo bii la. N na coordinator Takuwai si a kata a ye i la regional chairmano meet, i ye kacaa. I duŋ constituency wo constituency saboo to ɲiŋ. Ali fanaŋ la chairmano si UDP la chairmano contact. Ali ye kuwolu laa ɲoo kaŋ. Kaatu wo le mu partiyo la hamoo ti, niŋ i laata ɲoo kaŋ, wo le semboo ka wara. Wo alitolu, GFA, Wuli niŋ Sandu, ŋa wo kumoo le soto n ka meŋ fo ali ye bii. Kumoo labaŋ na meŋ na pour ka ali bee boole, UDP, GFA, Sandu aniŋ Wuli, ka ali tentu baake. Ali la ɲiŋ beŋo la beteyaata. M be a fo la ali ye bituŋ Anawa doroŋ, Anawa, Anawa. Ala baraka, ala baraka, ala baraka. Yoo, abaraka Honorable Bibi. N waali Honorable Bibi. Saayiŋ n si naa Alpha Bah kumandi.